I nos tin bon notisia pa Ronnie i fanátikonan di Chicago Cubs. Ayera den extra inning e hóben ekipo di Cubs sin ningun superstar ta laga Dodgers den tereno. On the inner half or in off the plate a little bit. Here's a 1-2. Cubs will win it. Peterson will go back on it. And he makes a catch. Caesar tags. Ball game over. Cubs win. Cubs win. Chris Denorfia the hero tonight. 1-0. Oh my. We started the night talking about all the rookies, the youngsters, and it's the veteran Denorfia who provides the game winner. Cubs are making a habit of this walk-off win thing. They've had a bunch of them. 9 over 500, season high. It was a night that the Cubs did not have many chances at all. But a big chance came their way here in the 10th, and they cashed it in. Mai ta bisa, Go Cubs, go Ronnie! Go, ah, Magadochi, no sigue asina ta bon. Ke tur anochi mi ke bisa esei. Sí, go Cubs, go! Pero eh, loke ta bon e, e starting pitcher di Cubs tabata tremendo. Tres hit so Dodgers a dal y e relevistanan no a permiti ni un hit. Ei Cubs a nan. dal cinco hit, dos den di dies inning, pero tabata un duelo di picheo y bo starter resulta bon, Sí. e ta bay bon y Cubs ta bon. Normalmente nos tin basta bon starter, pero relebonan ta na werki. Ta na werki, si, si. Sí, sí. E benchi Pero awor tambe ta reclama nos, ki dia Yankees ta on? No, pronto, Yankees, Yankees tin cu cosa gana, si no? Sí, mi, oh, papiando di benchi, Kadoshi prepara pasobra nos por check garderobe nobo, bo mes sa, pasobra. Mucho hende ta bisa con nan ta ta grandi, obviously, dus bo awor ke nos ta bay ta Esey ta pronto. pa djis reitera e hecho cu Cu el a tuma bo challenge, Cadochi. Y cu probablemente si bo sa Cadochi ta bay hesa kico ta su challenge. Pero no worry, Nos no ta wara worry. riba dje, Francis. Yo sa. Cadochi no no di spanta, no di spanta, pasobra ta bay ta tene cuenta cu tur cos. Cadochi tin hende hopi druk. Sí. Di cu deporte y noticia di deporte. Correcto, Dus sí. nos ta tene cuenta cu esey. Danki, Cadochi.